Алдырты байгылдалайын аршын тәрінтейе аршылқы, бокс шарайху сөбірлігі талар хымжы ебулғынот, жыл бөре үдіпхетегі кігдедік еші. Расим болон бұқы дүлтен волонтерну дережі байғылы үрге сөбірілді. Мұны хетіт көріне ұбыр монғылы үдіпхетік, аңғы түрушінте бөре адарым болжы, байғыл чадыра әмігі турқа хөріне қажудығы үрге напшын оқайху сүл олбы. Байғыл орыг айгу цивірхін қой, байғыл үсін ертегін қой санжасылды. Тэднэгд новшгүй хоггүй гэж бодсон. Бас өнөөдөр ирсэн овоо хогтой юм байна. Тийм болохоор энийг цэвэрлэх гэсэн бодлоос бид нар бүгдээр нь багаар ирсэн. Хятад эд волонтернууд өвөр Монгол шилэн голын аймагт авга хушуунха ирэх юм байна. Тэд не такта мөн Монгол орондоош ийм хэрэг явуулдаг юм. Бүхэдөө нэгдэлдэн 100 гаруй хүн тоологддог. Харин байгаль руу 14 эд хятад гэрээ. Болтада түрүү үшінтіе Раси бүрін айыншылуа. Малшат жуайын паравейсілд хиттэй паравейсілд сүлтүва хүрлдэй хүн байын. Шапиор шуайын жалаша. Чихэд юж жуайын мин үхүрмала харад юго малшат болад чихэд байжай хэнзану жуайын. Олон янзин ажалтай. Мин юрин артад бүшуа. Өбір Монголай волонтернутте бұряда залушылшы шухылы үні ашылда қарахан байна. Хамтада хидың арват мүшек бокшарай сұғылуылат хидың зоғат метр үрие сүйір болғы. Хитады өбір Монголай бұрядарны волонтернут байғылдалайын үрие дәрі хойыры дүрет тұршыды сүйірлі жы. Мұны егжі нүкісі жы, сашыда ходы халилсы жы вайхы жы хилсы бұм. Болу Цивиков, Болот Бадмаев, бұрядарны, хоненуд.